Mauliate ma di Tuhanta. Santabi godang ma di amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, na humaliang na humaloho, loloan na mabue. Di hita pomparan ni ompunta Toga Samosir, ia pomparan ni ompunta Toga Samosir tolu, i ma Ruma Bolon, Ruma Surung, Ruma Sidari. Tangkas nuaeng apala di partingkian on, di hasuhuton bolon i ma sian pomparan ni ompunta Ruma Sidari. Ia pomparan ni ompunta Ruma Sidari i ma dua, siangkangan ma i Tumpak Bolon, si nomor dua ma i si Debata. Tangkas nuaeng hasuhuton bolon di ulaonta di bagasan sadari on, sian pomparan ni ompunta si Debata. Ia pomparan ni ompunta si Debata tolu, i ma Ompu Raja Minar, Ompu Raja Podu, suang songon i ma nang Ompu Raja i Raja Horis. Toho nuaeng na marulaon di bagasan sadari on, i ma sian pomparan ni ompunta Ompu Raja Podu. Ia Ompu Raja Podu ianakhonna Ama ni Podu, Siantur Mogatogat, suang songon i ma siampudanna na mora porhas. Hasuhuton bolon di tingki on, i ma sian pomparan ni ompunta Siantur Mogatogat, toho ma i di anakna siangkangan sian pomparan ni ompunta Ompu Soribulan. Ia na maniop sigogo suara on sian pomparan ni ompunta Ompu Poltahan. Asa on pe nuaeng, di hita pomparan ni ompunta Siantur Mogatogat, asa dos ma rohanta. Ala hasuhuton bolon sian pomparan ni ompunta Ompu Soribulan, asa nuaeng pe di hita pomparan ni ompunta Ompu Poltahan, dos ma rohanta saluhutna. Patangkokhon pangkataion on tu anggi dolinta sian Raja Maruhur. On pe nuaeng di hamu Raja Maruhur, boha, dos ma rohanta, sisada pandohan ma hita. Sada ma hita patangkokhon tu pomparan ni ompunta, i ma sian Ama ni Podu ate. Mauliate ma, hupasahat hami ma tu hamu pomparan ni ompunta Ompu Raja Podu. Asa na gabe hamu na patangkokhon pangkataion on tu pomparan ni ompunta Ompu Raja Minar. Gabe ma jala horas on pe nuaeng di hamu pomparan ni ompunta Ompu Raja Minar. Asa hamu ma hahadoli na gabe patangkokhon pangkataion on tu hahadolinta, i ma pomparan ni ompunta Tumpak Bolon. Asa gabe nasida na patangkokhon pangkataion on manang na gabe pasahathon tu hahadolinta, i ma Ruma Surung dohot Ruma Bolon, na gabe parsaut di ulaonta di bagasan sadari on. Asa dapot hata ni situatua na mandokkon, asa molo tinogu solu bolon mangihut ma goligolina, molo hahana i na gabe suhut bolon, anggina i ma na gabe panambolina, suang songon i ma nang sebalikna. Ala di hami do nuaeng hasuhuton bolon di anggi dolimuna sian pomparan ni ompunta si Debata, asa hamu ma hahadolinami na gabe parsaut di ulaonta di bagasan sadari on. Gabe ma jala horas, molo didok na tuatua, asa sanduduk do inna bonana, sanduduk do nang dangkana, sanduduk do nang rantingna, rugun ma dohot bulungna. Molo tung gabe mulak pe nuaeng pangkataion on tu pomparan ni ompunta Ruma Sadari, sian hami nuaeng na mangkatahon on, molo didok na tuatua, tangan do botohon ujungna i do jarijari, jarijari sampulu marsiganjangganjangi, saluhutna do i antong marpanggoari. Ia tung na hami ma nuaeng dipajolo hamu, di hamu hahadolinami nang anggi dolinami, i ma na gabe parsaut di ulaonta di bagasan sadari on. Asa dohonon ma antong songon hata ni situatua na mandok, asa barisbaris ni gaja ma di rura pangaloan, molo marsuru raja ingkon do oloan, molo nioloan dapot ma antong singkat ni di iba angka parbinotoan, suang songon i nang angka sinadongan. Jadi nuaeng pe di hamu saluhutna na huparsangapi hami amanta raja inanta soripada. Parjolo ma tu hamu raja ni pamoruonnami. Dohononnami ma antong songon hata ni situatua na mandokkon, asa horbo sitingko tanduk inna, tinogu ma i gabe pelean, hamu do borunami na gabe pangunsandean, na gabe boi pangulaean. Asa disi pe nuaeng asa mangarade ma hamu raja ni pamoruonnami, laho mangurupi hami, i ma raja ni hulahulamuna. Suang songon i ma nang di hamu raja ni dongan sahutanami na huparsangapi hami. Molo didok na tuatua asa tinampul landorung bontar gotana, sisada hasuhuton do na mardongan sahuta, nang pe paleganlegan tutur anggo margana. Asa hatiti orat di pungkulan ni ruma, pamintoran do raja ni dongan sahuta, pintori hamu annon rajanami, molo tung adong hatanami na hurang di angka pangkataionta, di ulaonta di bagasan sadari on. Suang songon i ma nang di hamu saluhutna horong ni hulahulanami, tulangnami, mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula anak manjae. Rajanami, molo didok na tuatua, molo boltok eme di balian, runsang ma dauba, molo marulaon gelleng, manuturi ma antong raja ni hulahula. On pe rajanami, di ulaonta di bagasan sadari on, molo hurang lobi hami annon di angka na mangkatahon angka hatanami, maradophon amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, manat ma hamu rajanami, di na laho maniroi manuturi hami raja ni pamoruonmuna. Jadi on pe nuaeng di hamu raja i hulahulanami di na ro hamu sian luatmuna. Marondingonding ombun hamu rajanami mandapothon hami pamoruonmuna di tingki on, di naung tolhas hamu tu tonga ni bagasnami, di tonga ni mangajana on. Asa nuaeng pe rajanami, di naung hundul hita nuaeng, i ma di kursi na ganjang paadopadop meja siopat suhi, rajanami, nunga mangarade be hami raja ni pamoruonmuna laho mangadopi hamu. Asa tinopa ma sasabi, sasabi na nilanggulangguan, laho manabi eme tibalan gabe luhutan, luhutan naung nidege songon eme na gurguran, ia dung pinurpuran denggan ma i antong tinambuntambunan. Niahut ma i tu tandok, tandok ma na gabe luhutan, dung niluhutluhutan binahen ma tu amak panjomuran. Dung sian panjomuran binoan ma tu parlosungan, sobuonna binolongkon harbuena binaen tu parrarasan. Dinilompa ma i tu jabu masak dohot juhut na nigurguran, sagat do hita di na manganhon sonang jala bosuran. Asa dapot ma hata ni situatua na mandokkon asa eme sitambatua ma denggan ma i binoan marsimorot. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita antong diparorot. Asa sahangsahang ni solu ma antong tinogu tu bontean ni Tigaras, toho ma i antong dirondangi bulan tula. Nunga so singkop be ulaonta di bagasan sadari on, saluhutna ma hita antong gabean, saluhutna ma hita horasan, huhut ma antong dipasupasu Tuhan Jahowa. Horas.